itogukura Abisirayeli bakomeze bagende naho mutabona inzira imbere hari inyanja inyuma hari Farawo ariko Imana iti komeza mugende komeza mugende reka kuraba abantu baguca intege abantu barakwihebuza abantu barakuvuga abantu nabaguhamba mu cyobo ariko Imana ishoboye kugutabara ariko Imana ishoboye kugutabara Tabaye hana ahandi togugeza
amashyi umwami Yesu. Imbere y'uko tugira icyo tuvuga, reka tubanze dusenge Imana kugira dufate umwanya wo gukora igikorwa cyateguwe. Mana yo mu ijuru, se umwami wacu Yesu Kristo, Imana idahinduka, Imana idutabara, Imana yo mu ijuru, Imana yaturemye, Imana yasize ijuru n'ibitaboneka, Imana yasize isi, Imana yaturinze mu rugendo gushika aka kanya, Imana yaturinze n'ibihe. Turagushimiye ku rukundo rwawe rwiza, watumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo ukwizera wese ntapfe. Tugushimiye muri iki kibanza dusubire kugeramo, kandi Imana turahasengeye, turahubanguje iki kibanza, turasabye ubwiza bw'Imana, turasabye ingabo z'ijuru, turasabye abamarayika, turasabye abakerubi, mu izina rya Yesu, kugira ngo babahaze Imana ikomeye kandi y'imbabazi. Turahamagara amaraso yawe agaragara hano, ubushobozi bwawe bugaragara hano, abayagiye abakerubi basaranga Mana, turasaba ubwiza bwawe. Ahari abakozi bawe tugiye kugera, ahari abakozi bawe tugirisha, abakozi bawe tugano, ishengero ryawe tugano. Turaguhamagaye rero mwami, abamarayika baze gukora ubwoko bwawe. Mana yo mwicuse umwami wacu Yesu, umwanya wose tumarano, turabomba gukora Imana, turabomba gukora utabara, kora ku mitima yacu. Aba bantu bagiye kugukura kabiri, Mana gira icyo wokora, kandi turebe ijuru ryose. Turagushimiye mwami, abarufata porogaramu, abarutugira neza, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Kibanza ntituri n'aba kabiri, ntituri n'aba gatatu. Akiangalia nyuma tena. Naombea maji hii na itakasa iwe damu yako. Kila atakayeingia mahali hapa kweli, Mungu aone maisha ikibadilika na ushuhuda. Mbingu ambazo zimekuwa wazi zifanye pia kitu cha thamani. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen.
Puissant Seigneur, le Dieu est bien pour toujours. Merci car les cieux les réjouit. Merci car les cieux les ensemble dans la joie pour ces nouvelles âmes qui viennent vers toi. Merci pour veille. Que celles que leur nouveau départ soit toujours avec toi. Dans le nom de Jésus, nous avons assez prié et nous remettons les tous dans ta présence et sous ta protection tout haut. Dans le nom de Jésus glorieux. Amen. Non è singolo. Mimi ni padi amour.